E fiafia lava Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e le atunuu pele ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. I lenei foi taeao liugalua, ia aemaise foi o le ta polokalame faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polago. Nei ua tai ai le ta folauga ma le ta malaga Samoa e a aso 16 lenei, masina lona tolu o Mati, 2023. Ioe. Tatou te faafoi ai le viiga i le Atua, i Lana taitaitama i lo outou soifua folau, ia aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii i la outou auauna lenei ua mafai ai foi ona toe fale le ta mafutaga Samoa e. Ioe, aua lava le ta falatoso i motugaafa ma le tufono, o se manatu, o se oso, o se gapia. Sa saili ai le tai, ae a le vao o le auauna faatauvaa, ia aua lava oe Samoa le atunuu pele ma lau tapuaiga, ua le gata i totonu o maota ma laoa, ia, ae so o se tafa o le kelope o lo o faapena ona afifio ai ma papaaao ai, ia, le paia potopoto o Samoa mai lava i fanua, ia seia oo lava i itu e fa o le lalolagi nei. Ioe. Malo le folau manuia Samoa. Malo le pale. Faamalo le tauatai se ua faafetai i le tapuaiga. Ioe. Nei ua i ai lenei taeao liugalua, ia, o le Aso Tofi lenei. Ioe. I totonu o Aotearoa nei, aemaise foi o le aai o folauga i Aukilani e pei ona tufono ma tuualaga atu ai. Papalii nei fio i vaa taula ma le lua le tamapaua ae le polago ia ua lava se motugaafa e tuu atu i tafatafa o le tapuaiga a oe Samoa e ona e i ai le taua o mea ua tutupu, sa tutupu ma le anoanoai i Samoa e o mea ua faapena ona fetuleni mai o le a tutupu i le ta folauga ma le ta asaga, ia, i lenei vaitau o le soifua. O lo outou paia ma lo outou mamalu, ia aemaise foi le ola faatauvaa o Papalii. Afifio maia Maota nei, se i toso le ta fala. Ioe. Ua e tagai ane Samoa i le atunuu pele i le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei i le ta mafutaga. Fai mai ua liugata le tootoo o Mose. Tama lea o Mose. Ioe. Ae o le upu tautino o le ta polokalame, e a Mose e liugata lona tootoo i lona totamai ma velo i lalo Samoa, ae ua liu elefane atu ai, sailele Malielegaoi aemaise fetalaiga ia Samau Timani. O le auga lea o aute, ma o le autū foi lea, O le lauga faatamapaua ae le polago Samoa i le tufono ma le tuualaga. E i ai mafuaaga. Mulimuli mai, o le a oo i ai le faafogafoga tapuai a Samoa i le autū o le lauga a Papalii. Ioe. Ai lenei taeao liugalua Samoa e le atunuu pele aemaise o le tapuaiga a oe i totonu o maota ma laoa. Talofa e i le tapuai nofo o lo o ula pea le iulā po le fala i le tapuaiga a nai tuaa sinasina ma matua o Samoa. A o faapena ona alofaiva ai sailiga Malo i galuega ma so o se taleni ua fitaituga i ai le sailiga a Samoa potopoto. Ai lea tapuaiga Samoa e ioe le ta polokalame ma le faatauvaa o le auauna o lo o e faapena ona e talosia ai ma ou tatalo ia tulaga e pei ona tuua ai e Lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa ma le aumalaga. tulaga o fonotaga faava o Malo, aemaise o lo o i ai i totonu, ia o le atunuu tele o Peretania. Ua lulu aao, faatalofa. Lana Afioga i le Tupu o Peretania, Salesa le Tolu, ma le Nafanua a Samoa. Le Taitai o le ta atunuu, Lana Afioga i le Tamaitai Palemia, a, e amanaia le matagofie o le tuumumusu o Pulotu i so o se mea Samoa e femalagaai ai ma feiloai ai Lana Afioga i le Tama a Aiga o le ta atunuu, lele ua avea ma Palemia o Samoa i le matamata mai a atunuu tetele o le lalolagi, ae a le aiga tupu o Peretania. Ua lulu aao ma faatalofa. Ua faafesagaai segaula i o laua foliga. O se vaaiga e ese le faafetai ae ai Papalii lenei i le tamapaua ae le polago ae ou te ioe e faapena lau tapuai nonofo Samoa e. Ia, ma tatou talosia le asaga ma le folauga a o tuua ai e Lana Afioga i le Taitai o le ta atunuu, lo ta atunuu, malaga i fonotaga faava o Malo. What a beautiful. Ioe. Pei lava ona ou tuualaga i tulaga e pei ona i ai le fonotaga lenei Samoa i Peretania a taitai o atunuu aemaise o le va i fafo o so o se atunuu. Ioe. Ua le gata latou te talanoaina ai le anoanoai o mataupu, aua lava le sologa lelei o lea atunuu ma lea atunuu e oo lava ia Samoa. Ae o tulaga e faapena ona faamautuina ai, ioe, ia tulaga e pei ona faasauni mai ai Malo o Taupulega agai atu le ta atunuu i le 2024. Fuafuaga alumamao ia a le ta atunuu ma le faigamalo aemaise o le tulai mai o lana Afioga i le Sao Faapito e avea ma Palemia o le ta atunuu ma lona auvaa Samoa, a, sa tapisa i ai le le tuualaga a le tagata e ua leaga le loto, ua ia te ia le loto vale, ua ia te ia le loto leaga. O na e tou te silafia le uiga o le faamatalaga. Leaga e le fou le tapisa i ai o le tamaloa mai Aleipata, le tamaloa mai Lepa. Ua ia sa'i, ua lelea ona manatu. Le tamaloa e igoa ia Sailele. Le tioa le igoa o le toeaina faaigoaina ai i si ona tinā ma lona aiga, a, o le a faaigoa oe ia Sa'i. Ioe. Faaigoa oe ia Sa'i e lele. Ae o tulaga e pei ona amata ai ta polokalame i lau tapuai faafogafoga Samoa e, ina ua lulu aao ma faatalofa le Afioga i le Tupu o Peretania, Salesa le Tolu, ma le Tamaitai Palemia o le ta atunuu. O ata vaaia ia. O ata vaaia ia Samoa e ma le tatou tapuaiga, o le amanaia, o le aloaia o Lana Afioga i le Sao Faapito i tulaga e pei ona tofia ai e oe Samoa potopoto, tulai mai e avea ma Palemia o le tatou. Ioe. O lo o i ai i fonotaga. Le Tamaitai Palemia i Peretania, ia, ma lona aumalaga. A maea e toe foi mai, afea Ausetalia, Ausetalia tele, ioe, ia, i nisi foi o tulaga e faapena ona feiloai ai, ia, ma le Palemia ma le Faigamalo a Ausetalia, o tulaga lava o fonotaga faava o Malo aemaise o valaauina, ia, talanoa ai le avatū ma le aumai ma le anoanoai o mea e faapena ona tuumumusu ai Samoa i atunuu tele o le lalolagi, ia aua lava le lumanai o Samoa ma ona tagata. Ioe. Samoa ma lau tapuai faafogafoga a o i ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia i ia atunuu ma fonotaga e pei ona ou taua. Ua manino foi tulaga o le mataupu e pei ona molitai ai e le sa avea ma Loia Sili o le ta atunuu, lea na faamutaina lana auaunaga i tulaga e pei ona le faalogo ma usitai ai i le faigamalo na e filifilia ae a lana Afioga i le Tamaitai Palemia. Savale noa. Tulaga e pei ona ia tagi tuu i ai, molitai ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame Naomi Mataafa Samoa i le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu, ina ia totogi atu ia te ia $650,000. E vaai na matautia o mea e tagi ai tagata. Ioe. Ua mautinoa tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga lenei o Me i le tausaga lenei. O le a amata tolaulauina ai ia le mataupu e pei ona tagi vale ai Savale Noa Bife. Ia, le sa avea ma Loia Sili o le ta atunuu i tofiga a Tuilaepa. Le sa tulai mai ua le tu o ia o se loia a Samoa potopoto, ae ua tu o le Loia Sili mo Tuilaepa ma le HRPP. Mafuaaga lena na ala ai ona kiki i fafo. Mafuaaga na ala ai ona faamutaina lana auaunaga. Ona o tulaga ua tulai mai i ta faigamalo ua e filifilia Samoa e le faatuatua i le Atua Samoa ua. Ia, ae, ae ua sae. Ioe, ua sae. A o le upu moni lava sa, e sa le sae. E tatau ona usitai i tulaga o lona tofiga. O le mafuaaga lea, ua tele ai le gasu. Ai le faamasinoga lenei Samoa e ma lau tapuai faafofoga e ioe i le ta polokalame. O le a toe lalaga i luga ia le mataupu o le faalemigao i le faamasinoga. O ai e na aafia i lea mataupu? Le mataupu lenei o le faalemigao i le faamasinoga na molitu ai i latou uma. Amata mai lava ia Sailele Malielegaoi. Lealailepule Limoni lea ua tau fai fafo ma le mafala ma le Palemene mamalu o Samoa. O le sa avea ma failautusi o le Fono o le ta atunuu, le Fono Faitulafono o Samoa le Fetalaiga ia Tiatia. O le sa avea ma Loia Sili o le ta atunuu lea ua tagivale, totogi atu ia te ia le $650,000. O lea ua tofia nei e le Palemene mamalu o le ta atunuu e avea ma taitai o le itu e agaia le ta faigamalo, le Afioga ia Fonotoe Lauofo, o se tasi o alii sa faasalalau o lo o faasalalau pea i le TV tasi i totonu o le ta atunuu. Ma nisi e lavea ai ma le tamaitai loia, le Afioga ia Maiava Vesikota. Aisea Papalii ua ia taua ai nei suafa uma i lau tapuai faafofoga Samoa? O le toe tagivale, o le sa avea ma Loia Sili o le ta atunuu agai atu i lana Afioga i le Palemia o le ta atunuu le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa Samoa a e toe lalaga ai e le Faamasinoga Maualuga aemaise o loia ua tulai mai e finauina le amiotonu, le sao ma le saoga o le mataupu. O le upu tautino lea. O le muagagana a le ta atunuu, sole, soia tatou te lagalaga. O le lagalagamaa o le tagata e ai ai ona lima e loata. Aua foi e te toso i le taliga o lou uso a tagata. Soia e te fitifiti i le pute o lou uso a tagata. O mea o le a tutupu, o mea foi sa tutupu i Samoa e foliga mai i le faamasinoga lenei, o le a mafai ona toe lalaga i luga le anoanoai o mataupu taua, aemaise le toe aafia ai o i latou pei ona ou tolaulauina outou suafa Samoa, leaga e agai i ai le sailiiliga, le mafuaaga ma le faapogai o tulaga e pei ona tagisa ai pe tagivale ai Savale Noa Bife i le faamasinoga ona o le faamutaina o lana auauna lana auaunaga. O ia o le sa avea ma Loia Sili o Samoa. Tatou talia le mataupu lenei Samoa e ese le taua. Ese le taua o le mataupu o lo o faapena ona agai pea i le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu. Aso 27 o le masina lenei. O le aso ua atofaina o le a faapena ona tagofia ai e le Faamasinoga o le ta atunuu ia tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga i le va o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui e toatolu ua tulai mai ma avea ma sui tutoatasi i totonu o le Maota Fono o Samoa. Fetalaiga i le igoa matua ia Ale. Fetalaiga ia Tuuu ae a le fetalaiga ia Maau Siaosi Puepue Mai. Ese le taua o lenei mataupu Samoa e ma o lo o talia foi e lau tapuai faafogafoga aemaise o le taumulimuli a le ta polokalame i le finauga lenei ona o lo o finauina ai le aiatatau saoloto a nei foi tamalii o taitai o le ta atunuu e toatolu ina ua o latou savavali ese mai Petesa ma le taitaiga a Tuilaepa ma le Heropipi. Ua oso i totonu le vaega a le Heropipi i le faamasinoga lenei. Tatou te le iloa po o le a le faapogai, po o le a le mafuaaga. Ae ua manino tulaga e pei ona tuuina atu ai e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai i le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu, se i aumai sa outou faaiuga i tulaga e pei ona finau ai i latou e toatolu i le avea ma sui tutoatasi i totonu o le Maota Fono o Samoa, e pei ona finau i ai nei tamalii o le atunuu o Samoa i le latou aiatatau, le aia saoloto, aemaise o filifiliga na filifili ai i latou e o latou itumalo ina ia faapena ona avea ia ma faipule o le ta atunuu. O se mataupu taua o lo o faapena ona tulituli matagauina e le tamapaua ae le polago mataupu nei Samoa ia aua lava le tali o le a tuuina mai ia e faafiafiaina ai itu uma e lua. E faapena le faiga o le tala. Ioe. Ua liugata le tootoo o Mose. Ae fai mai ua liu elefane. Sailele ma Samau. O le autu lena o le lauga a Papalii le tamapaua a Ebola. Ae i le aso ananafi Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, ioe, na faamaeaina ai ma taape ai foi le fono mamalu a le Palemene o le ta atunuu se i aulia le aso 30 o Me o le tausaga lenei. Ua nofo sa Tuiamaa i lau tapuai faafofoga i le auga o aute ma le autu o le fonotaga i le lua vaiaso na se i mavae atu i le aso ananafi Samoa. Na fale ai taitai o le ta atunuu i le avatū ma le aumai, ona o le talanoaina o lea lipoti ma lea lipoti mai Matagaluega eseese o le ta atunuu i tulaga o lo o i ai le lelei, le atoatoa, po o le le lelei ma le le atoatoa o le faagaoioiga. Ua manino foi tulaga e pei ona amata mai i le 2019 seia oo mai i le 2020 i le 2021. Ia tulaga o lipoti ua maea fofolaina e taitai komiti ma komiti sa tofia faa-Palemene e latou te suesuea ma sailiilia. Talofa e i Lana Afioga i le Fofoga Fetalai. Talofa e i Lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. I lona tulai mai e avea ma Fofoga Fetalai ma tulaga ua agai i ai. I le taua o le faatonutonu folau mai e le Faavae aemaise lava o Tulafono Tumau o le Maota Fono o Samoa, ia sailiilia ma talanoaina Lipoti nei. Pei ona ou talanoa muamua i lau tapuai faafofoga Samoa, e le i tupu muamua. Na le iloga se mea e gugumi solo ai. Na le iloga se mea e fetolofi solo ai. Na le iloga foi se mea sa faatupaipa ai e le HLPP ma le taitaiga a Tuilaepa le taua o lipoti nei. Aua foi o tupe a oe Samoa ma Papalii le tamapaua ae le polapa, lea o lo o faagaioi ai le ta faigamalo. Lea o lo o totogi ai tagata faigaluega o le ta Malo. O le upu tautino lea. Faafetai, faafetai tele i Lana Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae i le aso ananafi ma tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai ina ua fofola le fala o Lana Afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le atunuu Samoa e ma ia saasaa ai i tulaga e pei ona i ai lipoti a Komiti taitasi. A, o le upu tautino e le o atoatoa. E faapena foi le faalogologo a le ta polokalame i le tolaulauina o nei lipoti i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ua teuteu lumafale le talanoa. Mafua i se a? Lea na tautino e le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele Samoa i totonu o le Maota Fono o Samoa, ua na o tusitusiga, o faaupuga, o mea lelei ua tuuina mai e agai i ai le sailiiliga ma le suesuega a le Komiti. I lana Afioga i le Taitai Komiti ma le Komiti ua tofia i lea Matagaluega ma lea Matagaluega, ae misi atoa ni numera. Misi atoa ni faamaumauga o tulaga o tupe na faaaoga ai. Ua tautino foi Olo ma taua ai lana Matagaluega o lo o i lalo o lana puipuiga ma lana vaaiga. A, e faitau miliona ma miliona. Tupe a le Malo sa tuuina atu i lea konekarate ma lea konekarate aua le fausiaina o ia galuega ma ia galuega, e ao ona manino i ai le lipoti a le Komiti i le latou sailiiliga ma le suesuega. Taua tele. Lea na tulai ae ai le Taitai o le Itu Agai, le Afioga ia Fonotoe ma kolosi e tau faasese le tapuai faafogafoga a Samoa. A o le upu tautino lena. Leaga o mea sa tutupu i le vaitau o le HLPP e tatau ona lalaga i luga. E tatau ona laga i luga aua le sila maimoa a Samoa ma lau sila faafofoga. Po o fea o agai i ai lea seleni ma lea tupe. Leaga o tupe a Samoa. O tupe a Samoa. Ae i le aotelega i le matamata a le ta polokalame na mafua ai ona tutū nisi o le HLPP o lo o i totonu o le Maota Fono o Samoa, ua na o le agaga o le faamalo ma le faafetai. O le upu tautino o le ta polokalame Samoa o le agaga o le faamalo ma le faafetai e punitia ai ma faatauasoina ai le tapuai faafogafoga a Samoa potopoto. Ona o tulaga e pei ona i ai le teuteu lumafale a taitai komiti ma komiti sa o latou sailiiliga ma le suesuega, lea ua tautino Olo. Ua na o faamaumauga o mea lelei i le avatū ma le aumai, ae misi atoa ona tuuina mai le faaaogaina o le numera tupe, account. Leaga e ao ona faafofoga i ai le paia potopoto o Samoa i le taua ma le anoanoai o nei mea uma Samoa e o lo o faapena ona totogi i ai le lafoga a oe le Samoa. O lo o faapena ona faaaogaina ai oe le tagata Samoa ma Papalii le tamapaua ae le polago i faamaumauga a le ta atunuu, lea e mafua ai ona masaa atu le lima mafola ma le lima foai a isi atunuu tetele o le lalolagi, aua lava le atinaeina o tatou tagata. E aoga le mea o le faamaumauga o tatou tagata. Avea ai lenei vaega o le ta polokalame ua oo i ai se faamatalaga Papalii i le aoga o le faamaumauga o lou suafa ma lou igoa. Tautuana Aotearoa, i le paia ma le mamalu o le ta atunuu, a, ua i outou aao ma ou lima ia tulaga e pei ona tufatufaina atu, aua lava le faamaumauina o outou suafa i lea numera ma tulaga e pei ona i ai o ta igoa i totonu o Aotearoa nei, e ao ona faatumu lau pepa. Ioe. E ao ona faatumu ma toe faafoi, a o lo o i ai le avanoa. Aua ne i galo ia te outou, e maua ai le sala a oe ma Papalii. Ae amuia Papalii, ua maea faatumuina. Ia ia foi vaega e pei ona manaomia e Aotearoa ma ona taitai ma le faigamalo, leaga e i ai le taua o le fuainumera o tagata i le va tagata. O le upu tautino lena. Ae i le fonotaga a le ta atunuu Samoa e pei ona i ai, ma faamaeaina tulaga e pei ona i ai le iloiloina, le talanoaina o lipoti e pei ona tuuina mai e Taitai Komiti ma Komiti sa tofia, o lea e le i oo le vaega o le aka Samoa i le lipoti a i latou o lo o i ai le sailiiliga i le Matagaluega o Galuega Tetele o le ta atunuu pei ona tulai mai ai le Afioga ia Olo Fiti Vaai. Ae ua tautino le Afioga i le Minisita, ua tuai le gaioiga. Ia, aisea ua le mu ai ma tuai le gaioiga a le Komiti i le sailiiliga ma le ae se i ona ia tali atu, ae se i ona ia faafesili atu i totonu o le Maota Fono o Samoa, aemaise lava o le Taitai o le Itu Agai ma i latou i le anoanoai o miliona. O miliona tatou talia. Atonu o tulaga ia o le a faapena ona oo i ai ia le fonotaga ma le fonousu a lo ta atunuu i Samoa ia Me aso 30, lea ua fofogaina e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa e toe usuia ai le Palemene mamalu o Samoa i ana galuega faaiu o lenei piliota, aemaise o galuega faaiu o le Tala o le Tupe 2022 2023, ia ma le Tala Autu o le Tupe aua le 2023 Samoa e agai i le 2024. Tulimatai e lo outou soifua ma lou ola. Tatou taufai tatalo i le Atua o Sapaota e foai mai le soifua folau ma le ola faatauvaa o Papalii. Leaga e tau kulia i leaga manatua foi e i ai ma le tai miliona lava lenei a itumalo lea o lo o tulituli matagaluega. Lele ua taunuu, ua tino mai, ioe, ua galulue i ai Komiti Faavae a lea itumalo ma lea itumalo latou te sapoina le matagofie o le poloketi miliona. Pei ona tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua o latou tuua tua i le pule a Samoa, tupe aua le atinaeina o tatou tagata i le 51 itumalo. Tuu ai pea le au auvalusi, tuu ai pea i latou ua o latou faaaogaseseina i le tufatufaina o tupe nei. Fili a le tama o le mauga. Ia. Lea o lo o saga tuualaga ia tamaloa mai le pa o sa'i na lele. Ua sa'i e lele ese. Ua malie ua le gaoi i tulaga e pei ona i ai ia le tai miliona o le poloketi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua faatulai aua le manuia o Samoa potopoto ma ona tagata. Autu o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. E manino tala o le Tusi Samoa e ina ua totamai Mose ona o le faatonuga a le Atua aua lava le taitaiga o lona nuu mai Aikupito seia o atu i Isaraelu. Le a le mea na tupu? Totamai Mose ona lia'i lea o lona toto. Ae fai mai na liugata. A le matautia o le paga e Mose na mea. Ua liugata le tootoo o Mose. Ae o le tootoo foi lenei o Mose Samoa e na ia ta i le papa. Ta le papa fai mai a, ua puna mai ai le vai. Ona feinu ai lea o le nuu o le Atua. E i ai la le taua o le tootoo o Mose pe a o gaita. Ioe. Ae i tilotilo faatamapaua ae le polago i tulaga e pei ona i ai ia le mataupu ua faauluina ai le tagi a le HLPP aemaise o le fetalaiga ia Samau Timani o le sa momoe i lalo o le fua a le HLPP sa moae ua faiaina ona o le faiga filifiliga ma le faiga palota laitiiti a Vaimauga i le 3. A! Fai mai le tilotilo ma le matamata Papalii i le tamapaua ae le polago ua liugata le tootoo o Mose ae ua liu elefage loa i i Sailele ma oe lea Samau. Talofa e. Le tioa le Laauli a le Malietoa i le aso ananafi ma le fonotaga ina ua toe tulai ae Samoa. O ia o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tuualaga i sona lagona ma le mataupu Talofa e, ua maea faatautoina. Le sui mamalu o le faipule o Vaimauga le 3. Le afioga ia Lautimuia Uelese Vaai, ae ua a le mea ua tupu? E le i saasaa i lana lauga faataupou, ae ua ia tuua foi le Maota ona o tulaga o lo o manaomia ai e le loia. E faatatau lava Samoa i le tagi ua sulufai ai Tuilaepa, Limogi ma i latou e ave ai lenei toeaina o Samau e fai ma talitā. E fai ma talitā. Ua manino i lau tapuai faafogafoga mea sa tutupu ma ua tutupu i tulaga faapena ona faatagaina faaletulafono i so o se faiga palota a le ta atunuu e fai ai le va tapuia, le va nonofo po o le faatosina. Manino lelei. Ua manino foi tulaga e pei ona aumai ai le faamatalaga i le o lo o avea ma Komesina o Faiga Palota a le ta atunuu Samoa ina ua maea le faiga filifiliga a Vaimauga le 3. Leai se mea na gase. Leai se Tulafono na soli e i latou e toatolu sa taufetuli. Ae le i moe ai Sailele Malielegaoi. E le i moe ai Limoni Aiafi. I le feoai pea ma taumafai e faagaepu le vai. Vaimauga le 3. E foliga mai i le tilotilo ma le matamata faatamapaua ae le polago talofa e. Talofa e i le tofa. I tupu ma tamalii ae a le faautautaga a tulatoa o Vaimauga le 3. Ua usui mai tua. Ua usui mai e tagata ese. Le mamalu o Vaimauga le 3, tulou. Tuualaga le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lana Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Ma ia taua ai a na ma velo muamua foi le isi tao e le HLPP, ae o lenei foi ua toe velo foi le isi tao. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga Fonotoe, se i seu silasila. Ae o le lave o le mea lea e tupu i Samoa. I le taumulimuli ma le matamata Papalii i le tamapaua ae le pola, e le o Fonotoe. O kao, ua na o kao pākatupa o la e kavelo mai tua. E le aualii ia na tutuli ese ma le Palemene o Samoa. Si alii o Saaigalele. Ia ma si alii lea o Limo. Ua ola usui ai le mamalu o Vaimauga aemaise le va nonofo ai o le fetalaiga ia Samau aemaise foi o lana afioga i le Aloalii, le afioga ia Lautimuia. Talofa e! Ai foi ua toe o toe ave se isi mataga e fafa i luga o se isi mataga. Leaga le upu tautino. Ua maea Samoa e le anoanoai o faamasinoga i faiga palota a le ta atunuu. Ua manino lau tapuai silasila, manino lau tapuai nonofo. Ua manino foi le taumulimuli a Papalii lenei le tama paua ae le polaga i faaiuga a le Faamasinoga. Na tu manumalo ai nisi o i latou ua manumalo ma filifilia ma avea ma faipule i totonu o le Maota Fono o Samoa. Leai lava se eseesega o lena ma le taeao liugalua lenei, tulaga e pei ona faatinoina e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi aemaise o le latou sui, Sa Momoe mo Vaimauga le 3 ma ua filifilia e le paia o le itumalo o Vaimauga le 3 e tulai mai, avea ma faipule le afioga ia Lautimuia Afoa Uelese Vaai. O lo o laga pea le maa. O lo o lagalaga maa pea Sailele ma Limoni ma i latou uma. Na ou taua tulaga na ave ai se tuualalo i le fetalaiga ia Samau, aua ne i oso i lalo ma le taika. Leaga o le upu tautino Samoa e a oo ina tietie le tagata i le papatua o le manu lenei, aua lava ne i toe taumafai e oso ese mai le papatua o le manu lenei. Leaga o le taimi e oso ai puu loa. Ia, e puu. E faapena le mea ua tupu ia te oe Samau, tulou le suafa. Na ou matau ma le totoa ma ou faalogologo i le tele o au saasaaga ma au saunoaga, ese le malu. Tautino i tulaga e pei ona i ai le tauvaga faatamalii. O ai lava o se isi o outou e toatolu e tulai mai, o le valaauina lena mai le Atua o Sapaota. Ua e oso ese mai le papatua o le taika. O le upu tautino lena. Ua manumalo sailele i lou mafaufau. O le upu tautino lena. Ua manumalo foi Limoni i Aiafi. Talofa e i lou tamaliiaga. Sa faita o le a e malolo i le malolo o le tamalii. Ae ua a le taeao liugalua nei ma le mea ua tupu. Aua ne i galo Samau ma le faafogafogaaga. E i ai tua pa tutua o le ma, o le tatou amio. Ioe. Na ou tuualaga ma tapuaia e le faafofoga a Samoa tulaga i le matau atu i le fuainumela na mauaina ma palotaina ai ma lagolagoina ai e le itumalo lau Afioga Samau. E le o se tamai numera. E le o se tamai numera. Afe ma ona tupu. E le o se tamai numera. Ae o le eseesega i le va o lau Afioga ma le ua filifilia e lo outou itumalo, toeitiiti lava 500. Toeitiiti lava 500. O i ina na ou manatu ai Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, talofa e! A nei o le a malolo i le malolo o le tamalii, lenei foi tamalii o le itumalo ma le atunuu o Samoa e fai aso o le Atua. O le upu tautino lena. Pe a o le upu e te faia i lou uso, e a oe nei, a o a'u taeao. Ae o le mea ua tupu Samoa e, na matuai lomi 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 i vae mamafa o le elefane. Lenei tamalii po o le fetalaiga ia Samau e sailele ma limogi. Ua uma ona tuai kalogi. O le upu tautino ua malu ivi, tulou le faafogafoga. O le a la le mea lea ua tupu? Ua agai i le faamasinoga. Ua agai i le faamasinoga. Ae o le tautinoga i le taumulimuli a le ta polokalame Samoa, ua toe agai foi i Sailele ma limogi le faamasinoga ona o le tulaga e pei ona i ai le molitai atu e faamatagaina ai lenei tamalii o le atunuu. Lona uiga o le a sasa foi le isi faiaiga i luga o le isi faiaiga. O fea ea o i ai le tofa, le moe ma le faautautaga i sui o lo o totoe mai nei o le HRPP? O mamao ea sa latou silasila ma sa latou vaai i le isi paeaiga ma le isi faiga filifiliga a Samoa o lo o lumanai mai? Ua saga tuufau ai i laua nei e saga fai le matala. Talepe mea uma. Talepe le filemu. Ua masofasofa le HRPP. O le upu tautino lena. Fea ea o i ai sui o le HRPP o lo o faananau pea ma tulai mai pea e avea lava i latou ma sui o le HRPP? Fea o i ai? Uma le faiga filifiliga tele a le ta atunuu Samoa. Mai le 40 tausaga na tulai mai ai le HRPP, sau lava mai luga kiko. Tulai Faime, a tulai le afioga ia Fiame, Naomi Mataafa ma lona auvaa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ua e filifilia Samoa. Sosoo mai ma isi faiga filifiliga laiti i faiga palota laiti a le atunuu ma isi itumalo e fitu. Toe kiko foi le HRPP ina ua lima e tulai mai mo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae na o le lua lava mo le HRPP. Fai nei le faiga filifiliga a Vaimauga le 3. O le a le mea na tupu? Ua manumalo le sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le loto. Le loto e pei ona ou talanoa ai Samoa e a oo ina mai le loto o le tagata. Pau lava lea o le mea maua. E taupulepule i mea leaga. E filifili i mea leaga. E saili masei ai. E suesue ai sona ala. Upu tautino lena. Leaga, ua leaga le loto. Ua eleelea le loto. Ua manu leaga le loto. O faamai sili ia le pipisi e pei ona ou talanoa ai Samoa ai. O le loto o le tagata. Aisea lava lenei tamaloa mai Lepa ma lenei tamaititi ulupoo ua maitauina e Samoa potopoto le leaga tele o la loto, le eleelea tele o la loto. Aisea? Lea ua oo lava ia Vaimauga le 3. Ua lomi, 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 pei lava o le tala a le pese. E ua lomi, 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 ioe. Ua lomi, lomi, lomi si toeaina o Samau. O le fai pisinisi. Talofa e. Le fia o tausaga o si ona soifua i le fai pisinisi na lauiloa ma amanaia. Le a le mea lea ua tupu Samau i le taeao liugalua nei? Ua amata ona vaaia e lou itumalo ma le atunuu le Samau lea. Ae na tuualaga le polokalame a Papalii i le tamapaua ae le polago ma tuumumusu atu, aua e te oso i lalo ma le tua o le taita. Lea ua e oso. Ua faaaoga oe. Le lomi lea. Ua faaaoga oe le mafuaaga foi lea o le autū o le lauga Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua liu elefane. Ua faaaoga oe e sailele ma limogi, e sue ai so laai. Ae o le upu tautino, o mataga i luga o isi mataga. Upu tautino lena. Toe liuliu le tofa. Toe liuliu lau faautautaga. Tatalo sa mau i le Atua e tuumumusu i lou finagalo. Ia toe faafoi mai se sa mau amanaia. Ia toe faafoi mai i le tilotilo a le itumalo ma le afioaga se sa mau e lava le tofa. Foi ese, alu ese. Toe ave i tua le mataupu. O lou manumalo lena sa mau. Ave i tua lau mataupu. O lou manumalo lena. Leaga ua faaaoga oe. Ua matuai faaaoga oe e sailele Malielegaoi ma Limoni i Aiafi. Ma i latou uma o lo o faapena ona tutū mai tua, ua le o totonu o le Palemene mamalu o Samoa, e teuteu lumafale i lo latou mataga. Ae ioe Papalii i le tamapaua ae le polago molimau Samoa potopoto. Sa mau o oe o le toa. Sa mau o lo o i ai le tofa, le moe, le faautautaga. Ave i tua lau mataupu. O lou manumalo lena. Samoa ma lau tapuai faafogafoga, fai mai lava le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Na totamai Mose le auauna a le Atua, na valaauina e ave lona nuu mai le mea sa nofo pologa ai. Na o ita o le toeaina vele o lalo liugata. Ioe. Ae ua liu elefane. Sailele Malielegaoi. Ua liu elefane atu ai ma sa mau le sa taufetuli i le faiga filifiliga laitiiti a Vaimauga le 3. O le tapolokalame lena Samoa e lou atunuu pele. Manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polago toso le tafala i lenei foi teau liugalua ma le aso faatulagaina e molitai atu ai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago aua lava le sila maimoa ma lau sila tapuai. Faafetai, faafetai tele i lo outou taliaina o le tufono ma le tuualana faatamapaua ae le pola totonu i outou maota ma outou laoa ma so o se mea o lo o faapena ona e maua ai le pese ma le tuualana. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te oe Samoa. Mai lava i ou aotetele seia oo lava i se aupito itiiti, o alo ma fanau. Faamanuia i taitai o le ta atunuu, ua le gata i Samoa Sisifo, ae a o tatou uso i Sasae. Malo le tauatai, malo le galulue, malo le finafinau i galuega matagofie ma le lelei, aua lava le manuia o Samoa na lua ma ona tagata. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia i ai le manuia o le Tama o i le lagi. Faafetai i la outou tapuaiga tatalo, i la outou galuega fai i le ao ma le po, o le po ma le ao. Talosia le filemu o Samoa potopoto. Faafetai i le au aiga o Papalii i outou aao tulai mai. Tuuina ai e pei ona i ai le ta polokalame. Faafetai. Tulaga e pei ona i ai i latou ua latou molimauina le tufono ma le tuualaga, faafetai ua outou subscribe. Afai e te fou i lau faafofoga, le tufono faatamapaua ae le polago, subscribe i le ta polokalame ona e silafia lea ma iloa i lau tapuai faafogafoga le feau o lo o molimoli atu. Ae ola la outou auauna, Papalii lenei Fio i vaa taula mo le lua, Tamapaua ae le polago Samoa e, ma mafaufauga ma motugaafa i le avatu ma le aumai. Tafeiloai i le Aso Toonai, ae mai le taimi nei, manuia tele lau tapuai faafogafoga Samoa e ma ia mana lau faafogafogaaga i le ta polokalame ma le tuualaga a le Tamapuua ai le Pulaga. Soifua, manuia oe Samoa.